Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak. Hari ini kita akan belajar di tema 1, subtema 1, pembelajaran 3. Nah, adapun yang kita pelajari pada hari ini yaitu pelajaran bahasa Indonesia mengenai ide pokok. Nah, apa sih ide pokok itu? Mungkin kalian sering mendengar kata ide pokok. Nah, perlu kalian ketahui bahwa ide pokok adalah suatu ide ataupun gagasan yang menjadi pokok pengembangan paragraf. Nah, dengan kata lain, ide pokok adalah kalimat utama dalam sebuah paragraf atau bacaan. Jadi ide pokok itu merupakan kalimat inti ataupun ide yang menjadi inti dari suatu bacaan ataupun suatu paragraf. Kemudian bagaimana cara menentukan ide pokok dari suatu paragraf? Nah, sekarang perhatikan gambar berikut ini. Nah, di sini ada langkah-langkah untuk menemukan ide pokok. Ada 5 langkah. Yang pertama, kalian harus membaca dulu seluruh paragraf dengan cermat dan teliti. Nah, yang pertama jadi kalian harus membaca dulu nih paragraf dari awal sampai akhir itu. Kemudian cara yang kedua, cermati kalimat pertama hingga akhir. Nah, kalian itu harus cermat dalam membaca. Yang ketiga, baca kalimat demi kalimat sampai kamu menemukan ide paragraf ataupun ide pokok paragraf. Dalam suatu paragraf, ide pokok biasanya terletak di awal, akhir, atau awal dan akhir paragraf. Nah, jadi ide pokok itu tidak selalu terletak di awal paragraf, tetapi bisa saja terletak di akhir paragraf ataupun di akhir dan di awal paragraf. Nah, kemudian yang keempat, tandai ide pokok tiap paragraf. Dan yang kelima, tandai info penting dalam tiap paragraf. Jadi intinya ketika kalian ingin menemukan ide pokok dalam suatu bacaan ataupun suatu paragraf, maka hal terpenting adalah kalian harus membacanya dengan cermat sehingga kalian paham apa yang disampaikan ataupun yang dibahas dalam paragraf ataupun bacaan tersebut. Dan sekarang kita akan belajar bersama untuk menemukan suatu ide pokok di dalam suatu paragraf. Sekarang perhatikan paragraf berikut. Dan sekarang coba perhatikan paragraf di atas. Nah, bagaimana supaya kita bisa menemukan ide pokok? Tadi yang pertama adalah kita harus membaca dulu dari awal sampai akhir paragraf tersebut. Sekarang baca bersama-sama. VCO merupakan minyak yang dihasilkan melalui proses tertentu. Manfaat dari VCO bersifat antibakteri, antivirus, antifungi, dan juga berperan dalam mengendalikan kolesterol jahat dalam darah dan kesehatan jantung. Nah, selain membaca, kalian juga itu harus bisa memahami apa sih yang dibahas dari paragraf tersebut. Maka otomatis kalian akan mengetahui ide pokok dari paragraf tersebut. Nah, sekarang coba apa sih ide pokok dari paragraf di atas? Dikarenakan paragraf di atas membahas mengenai manfaat dari VCO, maka ide pokok ataupun gagasan utama dari paragraf di atas adalah manfaat dari VCO. Coba sekarang perhatikan paragraf kedua. Sekarang baca dulu dari awal sampai akhir paragraf. Air kelapa juga mengandung banyak zat gizi. Menurut hasil analisis, dalam air kelapa tua mengandung 91% mineral, 0,3% protein, 0,15% lemak, 7,3% karbohidrat, dan 1,06% abu. Air kelapa juga mengandung vitamin C, 2,7 mg per 100 ml.
Kandungan mineral air kelapa terdiri atas kalium, natrium, kalsium, magnesium, tembaga, besi, dan lainnya. Jadi, setelah kalian membaca dan mencermati paragraf di atas, apa coba ide pokok ataupun gagasan utama dari paragraf tersebut? Nah, setelah kalian membaca, dapat kita simpulkan bahwa ide pokok ataupun gagasan utama dari paragraf tersebut adalah kandungan air kelapa ataupun kandungan pada air kelapa. Sekarang perhatikan, baca, dan cermati bacaan di atas. Nah, di sana ada tumbuhan sumber kehidupan terdiri dari 5 paragraf. Ada paragraf 1, paragraf 2, paragraf 3, paragraf 4, dan paragraf 5. Dan sekarang silahkan tulis di buku kalian seperti gambar di atas. Kemudian tuliskan ide pokok dari paragraf 1 hingga paragraf 5 sesuai dengan bacaan yang tadi. Tah ayeuna urang diajar pelajaran RBS Bhinneka Budaya Sunda. Dina pangajaran kahiji nyaeta pagelaran. Tah ayeuna coba perhatikeun ieu gambar. Anu kahiji aya gambar pagelaran, anu kadua aya gambar anu keur nari. Jadi pagelaran teh bisa disebut oge pentas seni atawa pagelaran teh nyaeta kagiatan mintonkeun kasenian ku para seniman. Jadi nampilkeun kasenian di hiji tempat pikeun dilalajoan ku para panonton kalayan maksud atawa tujuan anu tangtu. Tah ayeuna aya unsur-unsur pagelaran. Aya 4 unsur pagelaran. Anu kahiji aya materi pagelaran, anu kadua seniman atawa palaku, anu katilu tempat jeung sarana pagelaran, anu kaopat nyata panonton. Tah ayeuna urang bahas hiji-hiji. Unsur anu kahiji nyaeta materi pagelaran. Taya lain ti seni nu rek dipintonkeun di luhur panggung saperti lagu, gending, tari, pagoneman, jeung rea-rea deui. Materi pagelaran kudu leuwih ti heula disiapkeun samemeh unsur nu sejena. Tah unsur anu kadua nyaeta seniman, palaku atawa pamaen. Sanggeus nangtukeun materi pagelaran, karek bisa nangtukeun seniman palaku atawa para pamaenna. Para pamaen milu nangtukeun alus henteu pagelaran. Ku kituna milih atawa nangtukeun pamaen henteu bisa sagawayah. Unsur anu katilu nyaeta tempat atawa sarana pagelaran. Tempat lumangsungna pagelaran lain ngan saukur sawates panggung, tapi ngawengku sarana sejena seperti sarana tata sora, sarana tata lampu, sarana tempat diuk panonton, kaasup sarana kerdang dan para pemain. Tah unsur anu kaopat nyaeta panonton atawa jalma anu lalajo pentas seni atawa anu lalajo pagelaran. Lalajo pagelaran seperti pagelaran karawitan kaasup salah sahiji pangabutuh batin anu lalajo. Lalajo nu nya bisa ngaleupaseun ka sumpeg hate sanajan ukur saharitaeun. Lamun dina basa Indonesia menghilangkan stres anu lalajo teh. Teras tapi teu saeutik tina tongtonan aya nu napel ka bawa ka imah, malah aya nu bisa ngarobah sikap leuwih hade.